Que es un corbata y un cabeza, ¿no? Ahí está, vamos a poner el primero, a ver. Tiene que caer. Corbata se fue. Guarda, guarda, No vaya a hacer cosa que caiga en la que está allá retirada. Cuando vea la comida, guarda, guarda. Sí. Capaz que caiga en la que está más lejos. Ahí tiene que caer. En esa tiene que caer. Ahí está. Vamos. La primera captura del día. A ver. Si es una hembrita. Como lo que logré un cachito acá. Vamos con una tramperita porque se va. Se va a cagar golpe. ¿Lo ves ahí? Y después lo grabamos. Agarrá la tramperita tuya esa. Hermoso.